Mäin Numm ass Myriam Olinger, ech sinn Architekt associé beim Bureau Architecture et Environnement an ech sinn aktuell Chef de projet vum Projet vun der Cité de la Sécurité sociale, dem neie Gebai fir d'Krankekeess hei op der Gare. Ech hunn zu Frankfurt op der Fachhéichschoul studéiert. Ech hunn de Bachelor an Architektur gemaach a mäi Master am Zukunftssécher Bauen mam Schwéierpunkt op Nohaltegkeet an Energieeffizienz. Ech hunn ëmmer gär gemoolt, gezeechent an ech hunn dat Gebaier oder och dat Bauen awer och iergendwou faszinéierend fonnt. Vläicht déi zwee zesummen. Mir kucken, dass d'Koordinatioun vun den Aarbechte gemaach gëtt, dass d'Entreprisen hir Froe beäntwert kréien, fir technesch Problemer oder konstruktiv Detailer ze klären. Mir hu reegelméisseg Versammlunge mam Bauhär, fir d'Richtung kënne weider virzeginn a bäizebehalen. Wa mer net grad um Chantier sinn, dann ass et effektiv éischter, dass mer an enger theoretescher Phas sinn, dat heescht d'Preparatioun vun engem Chantier am Entworf. Dann ass et effektiv vill intern Besprechungen, fir de Projet ze koordinéieren, Detailer ofzeklären a Versammlungen dann extern awer och mam Bauhär oder mat den Autoritéiten, fir ofzeklären, d'Reglementer, wat erlaabt ass, wat net erlaabt ass. All Dag ass anescht, all Projet ass aneschters, all Phas vun all Projet ännert. Mir hunn esou vill verschidden Aspekter an et sinn ëmmer erëm Surprisen, positiv an negativ. Et ass net ëmmer evident, Chantier ass och ustrengend, et ass och stresseg, mee ech mengen, dat ass effektiv dat, wat ech am léifsten hunn. D'Viraussetzunge fir dëse Beruff kënnen ze maachen, ass e räimlech Virstellungsverméigen, Interesse un de Materialien, um Bau, Kreativitéit natierlech an net fäerten, sech d'Fangere knaschteg ze maachen. D'Danéile kann der all néideg Informatioune ginn iwwer de Beruff vum Architekt a kann dech definitiv ënnerstëtzen. Mäin Numm ass Myriam Olinger an ech sinn Architektin.